מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ביצה, דף ט' עמוד א'. לאמיר נעמען דף ח' עמוד ב', די לעצטע פינף שורות. תני רבי זירא, לא כוי בלבד אמרו. אונז האבן דאך געהאט א משנה וואס די משנה זאגט אונז אז א כוי, זאלסטו וויסן לכתחילה קען איך אים נישט גיין שעכטן אויף יום טוב, און אויך אפילו דו האסט אים שוין געשאכטן, אין מכסין את דמו. און אויף דעם זאגט רבי זירא לא כוי בלבד אמרו, דאס איז נישט געזאגט געווארן נאר אויף א כוי, אלא אפילו שחט בהמה חיה ועוף. לאמיר זאגן ער האט געשחטן דא א בהמה, א חיה מיט א עוף. יעצט איינס פון זיי אוודאי דארף האבן כיסוי הדם. יעצט ונתערבו דמן זה בזה. דאס הייסט, איך האב דא געשחטן לאמיר זאגן אלע דריי צוזאמען, די חיה בהמה עוף. יעצט די חיה מיט די עוף, זיי דארף האבן כיסוי הדם, די בהמה דארף נישט. אבער למעשה איז אלעס אויסגעמישט געווארן צוזאמען, סאו די חיוב כיסוי הדם איז זיכער יא דא אינעווייניג. זאלסטו וויסן אסור לכסותו ביום טוב, מעג איך נישט גיין דא מכסה זיין דעם דם אויף יום טוב אלס טירחה. ס'איז דא דא ערגעץ דם וואס איך דארף נישט צודעקן, ווען איך גיי דא מוזן שאפן ערד, איך גיי דא מאכן כיסוי הדם דאס איז א שפעציעלע טירחה, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן מעגסטו דאס נישט טון. אמר רבי יוסי בר יתנאי לא שנו אלא שאינו יכול לכסותו בדקירה אחת. ווען איז דאס געזאגט געווארן אז די טירחה איז א פראבלעם? דאס איז דווקא אז דו קענסט נישט מאכן מיט איין shovel, מיט איין load קען עס נישט גלייך אלעס צודעקן. אבל יכול לכסותו בדקירה אחת, אבער אויב קען עס יא אלעס צודעקן מיט א דקירה אחת, מותר, דעמאלס מעגסטו. דאס הייסט די גאנצע איסור וואס איך האב דיר דא געזאגט, דו האסט דא וודאי אינעווייניג, ס'איז זיכער דא דם וואס מ'דארף האבן כיסוי הדם, נאר למעשה איז אויסגעמישט מיט בלוט וואס דארף נישט האבן כיסוי הדם, ווען האב איך דיר געזאגט אז ניין מ'מעג עס נישט צודעקן, דאס איז דווקא דו קענסט עס נישט מאכן מיט איין דקירה, אבער קענסט עס יא מאכן מיט איין דקירה איז עס מותר. זאגט די גמרא פשיטא, זאגט די גמרא יא, מהו דתימא נגזור דקירה אחת אטו שתי דקירות, כ'וואלט געהאט א הוה אמינא, אפשר איז דא א צד צו זאגן אז איך וועל דיר מתיר זיין מיט איין דקירה, עס איז שוין צוקומען צו מאכן מיט צוויי דקירות אויכעט. אויף דעם זאג איך דיר ניין קא משמע לן זאלסטו וויסן, ווילאנג ס'איז בדקירה אחת, קענסטו עס מאכן, איך האב נישט מורא פון דעם עס צו צוקומען שפעטער מאכן מיט צוויי דקירות, אבער דאס איז אבער אלעס דווקא ווילאנג ס'איז מיט איין דקירה. די מינוט וואס ווערט מיט צוויי דקירות, דאס הייסט יעצט גייסטו שוין מאכן א טירחא יתירה, דעמאלס האט מען נישט מתיר געווען. אמר רבה זאגט רבה, שחט ציפור מערב יום טוב, אין מכסין אותה ביום טוב. אז מ'האט געשחטן א פייגל אויף ערב יום טוב, זאלסטו וויסן, אין מכסין אותה ביום טוב. ס'איז דא א טירחא אין דעם. יעצט דו מעגסט עס גיין עסן. נאכאמאל, דא רעדט מען פון א חיוב. דא רעדט מען פון א ציפור וואס איך האב געשחטן ערב יום טוב. יעצט וואלט איך געמיינט okay, ערב יום טוב בין איך נישט דערצו געקומען. יעצט איז יום טוב, למעשה די חיוב צו מאכן כיסוי הדם איז נאכאלץ איז נאכאלץ דא. נו אויב אזוי וואלט איך געמיינט מעג איך עס יעצט מקיים זיין אויף יום טוב. אויף דעם זאגט מיר רבה ניין זאלסטו וויסן, שחט ציפור מערב יום טוב, אין מכסין אותה ביום טוב, ס'איז דא א טירחא אין דעם, עסן מעגסט עס ממילא, דאס הייסט ס'איז נישט קיין זאך וואס האלט דיך אפ פון שמחת יום טוב. וואלט עס געווען א זאך וואס האלט דיך אפ פון שמחת יום טוב, לאמיר זאגן, וואלט די הלכה געווען אז אנע כיסוי הדם וואלסטו בכלל נישט געמעגט עסן, okay, וואלט געווען א צד אויף מתיר צו זיין. אבער זאגט ער היות ס'איז נישט דא קיין איסור, עסן מעג איך עס עסן ממילא, שמחת יום טוב וועסטו האבן, און וואס האסטו סך הכל טירחא? אויף דעם זאגט א זאך דאס נעכטן גע'שחט'ן, אין מכסין אותה ביום טוב קענסטו נישט גיין צודעקן אויף יום טוב. אבער גלגל עיסה מערב יום טוב, אויב אבער האסטו געהאט א טייג, דו האסט געמאכט א טייג דא ערב יום טוב, און דו האסט נישט גענומען קיין חלה פון פאר יום טוב, מפריש ממנה חלתו ביום טוב. זאלסטו וויסן מעגסטו יא גיין מפריש זיין די חלה אויף יום טוב. ווייל ס'ליגט בכלל נישט דא קיין שום טירחא אין דעם. אויך אויף יום טוב אליינס מעג איך דאך אויך גיין מאכן א טייג, און ווען איך מאך דעם נייעם טייג, האבן חכמים מתיר געווען אויף יום טוב, דו מאכסט א טייג מעגסטו נעמען חלה אויף יום טוב. אויב אזוי קומט אויס, אפילו דו האסט דא א טייג וואס איז נאך געמאכט געווארן פון ערב יום טוב, און דו ביסט נישט צוגעקומען צו נעמען חלה, קענסטו עס יעצט גיין מאכן אויף יום טוב. איי וואס איז אנדערש ווי די עוף? תירוץ איז ביי די עוף איז דא א טירחה. דא איז נישט דא קיין טירחה. און אויב אזוי, וויבאלד אויף יום טוב אליינס מעג איך דאך אויך מאכן א טייג, און ס'נישט דא קיין טירחה, האט מען מתיר געווען און זאגט אפילו אויף טייג וואס דו האסט שוין געמאכט ערב, און דו וואלסט שוין געהאט געקענט נעמען פאר דעם דעם חלה, האסט נישט גענומען, מעגסטו עס יעצט נאכאלץ נעמען. אבוה דשמואל אמר, אבוה דשמואל קריגט זיך און ער זאגט ניין, אפילו גלגל עיסה מערב יום טוב, אין מפריש ממנה חלתו ביום טוב. אזוי מיר ווייסן, ווען ס'קומט צו תרומה, ווען ס'קומט צו מעשרות, מעג איך דאס נישט מפריש זיין אויף יום טוב אליין, ווייל ס'איז מסכן, פארדעם האב איך נישט געקענט עסן יעצט קען איך יא עסן. זאגט ער זאלסטו וויסן, הגם חלה אליינס אויף יום טוב האט מען יא מתיר געווען, ווייל מ'האט דיך געלאזט מאכן א טייג אויף יום טוב, איך וויל יעצט האבן פרישע ברויט, מעג איך מאכן א חלה, און איך מעג אויך אראפנעמען חלה פון דעם, דאס איז אלעס אבער א פרישע זאך וואס איך האב יעצט געמאכט. אבער א זאך וואס איז שוין נעכטן געמאכט געווארן און דו האסט געהאט א טשאנס עס נעכטן צו מאכן, פאלט עס אריין אין די קעטעגארי פון תרומות און מעשרות, ווייל ס'איז געדארפט נעכטן מאכן, א פראבלעם פון מתקן, און פאר דעם בין איך נישט מתיר. אה, א זאך וואס היינט געמאכט ס'איז פריש, מוזטו מאכן, האסט נישט קיין ברירה, איך בין מתיר געווען, אבער פון נעכטן בין איך דיר נישט מתיר. אזוי זאגט דער טאטע פון שמואל. און אויף דעם וויל די גמרא זאגן, לימא פליגא דשמואל, אדאבוה דשמואל. לכאורה וואס מ'האט יעצט דא דערמאנט די טאטע פון שמואל קריגט זיך מיט שמואל אליינס. דאמר שמואל ווייל שמואל זאגט אונז, חלת חוץ לארץ, אוכל והולך ואחר כך מפריש. שמואל זאגט אונז אינטערעסאנטע דין. אין חוץ לארץ וואס די גאנצע חיוב איז בעצם נישט קיין דאורייתא'דיגע חיוב, האלט ער אז ווען דו גייסט דא מאכן א טייג, און דו ביסט מפריש און דו האסט נאכנישט מפריש געווען די חלה, מעגסטו גיין עסן דעם טייג, דו מעגסט עסן די חלה, וואס יא צום סוף לאז אביסל איבריג. אין ארץ ישראל וואלסטו נישט געמעגט טון אזא זאך, ווייל אין ארץ ישראל פאר דו ביסט נישט מפריש חלה איז די גאנצע לחם אסור, נאר חוץ לארץ בין איך יא מתיר. און וואס, דו גייסט מאכן דיין טייג, דו גייסט מאכן דיין חלה, עס אנהייבן צו עסן, און ביים סוף וועסטו איבערלאזן א קליין שטיקל און פון דארטן וועסטו אראפנעמען חלה צום סוף. וואס פשט ער לאזט דיך עסן און שפעטער וועסטו איבערלאזן א קליין שטיקל? וויל די גמרא זאגן, אה, ווייל ער האט געהאלטן דאס האט נישט צו טון מיט מיט מתקן זיין. דאס הייסט די חלה וואס איך נעם דא אראפ איז מער א סימבאלישע זאך, אבער עס איז נישט א זאך וואס איז מתקן. און אויב עס איז נישט קיין זאך וואס איז מתקן, האט עס נישט קיין שייכות נישט צו תרומות און מעשרות, וואלט לכאורה שמואל געהאלטן אז אויף יום טוב אליינס קען איך אויך מתקן זיין דאס פון נעכטן ווייל עס איז נישט קיין עכטיגע תיקון, עס איז נאר אזא סימבאלישע זאך. און אויב אזוי וויל די גמרא זאגן אז די טאטע מיט שמואל מיט שמואל אליינס זיי קריגן זיך. אמר רבא אויף דעם זאגט רבא ניין, מי לא מודה שמואל שאם קרא לה שם שאסורה לזרים. ער טענה'ט פארט, צו זאגן אז שמואל האלט אויף אזוי ווייט אז דאס האט בכלל נישט קיין חלה עס איז נאר אזא סימבאלישע זאך און וועגן דעם וואלט איך עס געמעגט מפריש זיין אויף יום טוב אפילו מ'האט עס שוין נעכטן געמאכט, נישט קיין ראיה פון דא. ווייל למעשה האלט ער אויכעט אז אפילו למעשה ווען דו נעמסט חלה, אפילו דו האסט שוין געגעסן רוב פונעם ברויט, יעצט צום סוף נעמסטו אראפ דיין חלה, האלט שמואל אויכעט אז ס'האט א קדושה האטס אויף דעם, ס'איז אסור לזרים. וואס מיינט ס'איז אסור לזרים? פשט ס'איז ס'דא עפעס א קדושה אויף דעם. פאלט עס אפשר דאך אריין אין די קעטעגארי פון תרומות, פון מעשרות, און פאר דעם צו זאגן אז די טאטע מיט שמואל, מיט שמואל אליינס זיי קריגן זיך, זאג איך ניין. לעולם קען שמואל אויכעט האלטן ס'איז א חלק פון תרומות און מעשרות. און איך קען עס נישט נעמען אויף יום טוב אז דו האסט געקענט נעכטן מאכן. איי פארוואס קען איך לאזן ביז צום סוף? ביסט גערעכט ווייל האלטסט נישט די עכטיגע חלה, אבער פארט איינמאל זיך געב עס האלט אז ס'איז א דין חלה. און פארדעם, האלבוועגס איז ער מתיר זאגן ס'האט נישט קיין דין חלה, כ'מוז עס נישט געבן, ס'נישט מתקן, פון די אנדערע זייט אבער דאך האלט אפילו איינמאל דו האסט עס געגעבן באקומט עס א קדושה אויף דעם, איז וועגן דעם קען ער אויך האלטן דאס האט א דין פון תרומה ומעשרות, די זאך וואס דו האסט נעכטן געגעבן, קען זיין אז דו וועסט זאגן היינט אז עס נישט מעגן געבן. זאגט די הייליגע משנה, בית שמאי אומרים אין מוליכין את הסולם משובך לשובך. גייען מיר צו א נייע ענין דא. אונז האבן א שובך. די שובך איז אזא bird's nest, דאס הייסט איך האב אזא הייזקעלע, וואס אינעווייניג איז דא אזעלכע עטליכע compartments אינעווייניג, וואס די פייגלעך ווערן דארטן געבוירן, און יעדע משפחה כאילו האט זיך זיין אייגענע קליינע דירה'לע ווי מען וויל עס רופן. איז זאגט אונז בית שמאי, כדי איך זאל קענען אנקומען צו דעם שובך דארף איך האבן א לייטער. זאגט בית שמאי זאלסטו וויסן, אין מוליכין את הסולם משובך לשובך, איך קען נישט גיין און שלעפן א לייטער, און זיי האבן געהאט שפעציעלע לייטערן וואס איז נישט געווען צו הויך, ס'הייסט מ'האט גלייך געזען די לייטער איז נישט קיין לייטער בעצם צו גיין ארבעטן דערמיט, ס'איז געווען א לייטער וואס אויף דעם קריכט מען ארויף צו גיין צום שובך אראפצונעמען די פייגעלעך, אבער נאך אלץ זאגט בית שמאי, אין מוליכין את הסולם משובך לשובך, איך קען נישט גיין מיט אזא סולם און גיין יעצט אראפברענגען די פייגעלעך פון איין שובך פון צום צווייטן, אבל מטהו מחלון לחלון, וואס אבער יא, אינעם זעלבן שובך, איך מוז די לייטער אביסל רוקן, איך מוז אביסל בייגן, כאילו, איך וויל אנקומען פון איין פון איין פענסטערל צום אנדערן, איך מוז אביסל געבן א בייג די לייטער, דאס מעג איך טון, אבער גיין שלעפן דעם לייטער אויף כדי אראפצונעמען די גוזלות, דאס מעג איך נישט טון. ובית הלל מתירין, און בית הלל זאגן ניין ס'איז okay, איך לאז דיך יא טון אזא זאך. זאגט די גמרא, אמר רב חנן בר אמי זאגט רב חנן בר אמי, מחלוקת ברשות הרבים. זאלסטו וויסן אזוי, די מחלוקת צווישן בית שמאי בית הלל איז דווקא ברשות הרבים. בית שמאי זאגט אונז, גיין אויפן גאס, דאס מעגסטו נישט טון. בית הלל זאגט יא, גיין אויפן גאס מיט א לייטער מעגסטו יא גיין. און די גמרא איז מסביר, דבית שמאי סברי הרואה אומר להטיח גגו הוא צריך. בית שמאי זאגט, אז איך וועל דיר לאזן גיין מיט א לייטער אויפן גאס, איך ווייס דו גייסט צו דיין שובך דו וועסט אראפנעמען פייגעלעך פון דארטן, א זאך דו דארפסט האבן פאר יום טוב, א זאך וואס איך מעג בעצם טון, נאר די פראבלעם איז, מענטשן קוקן דיך אן, און מענטשן זעען דיך גיין אויפן גאס מיט א לייטער, און מענטשן זאגן ניין פארוואס גייט דער מיט א לייטער אויפן גאס אויף שבת? אדער אויף יום טוב בעסער געזאגט, פארוואס גייט ער מיט א לייטער? אה, אפשר להטיח גגו הוא צריך. ער האט אויסגעגעבן א קלקול דערפון. וואס, ער וויל דא גלייך מאכן זיין דאך, ער וויל דא פאררעכטן זיין דאך, זאל נישט אריינקומען וואסער, פארדעם גייט ער מיט א לייטער דא אויפן גאס. אלס מראית עין האט מען גע'אסר'ט, און פון דעם זאגן בית שמאי, זאלסטו וויסן אויפן גאס גיין מיט א לייטער טאר איך נישט טון. ובית הלל סברי, מה שאין כן בית הלל האבן געהאלטן ניין, שופכו מוכיח עליו. די פאקט וואס מען זעט אויף די סארט לייטער אז דאס איז נישט די נארמאלע לייטער וואס מען בויט מיט דעם, דאס איז נישט די נארמאלע לייטער וואס מען קריכט ארויף נארמאל אויף א דאך מיט דעם, דאס אליינס איז מוכיח און דאס ווייזט פאר יעדעם איינעם, קוק הער איך האב נישט דא קיין אינטערעסע צו פאררעכטן א דאך, מיין איינציגסטע זאך וואס איך וויל דא טון איז גיין פעטשן נעמען פייגלעך. און וועגן דעם זאגט בית הלל צו גיין אויפן גאס מיט א לייטער וואס די לייטער איז קלאר געמאכט פאר א שובך נישט קיין שום פראבלעם. אבער לייגט ער צו רב חנן בר אמי, אבל ברשות היחיד, דבהכל מותר. די מינוט וואס אבער די שאלה קומט זיך אן אין רשות היחיד, מעג איך ארייננעמען אין מיין רשות היחיד? קען איך יעצט גיין שלעפן די לייטער אין די רשות היחיד, א פלאץ וואס די עולם זעט נישט, קען איך דאס טון צו נישט? זאגט רב חנן בר אמי, אוודאי דאס האלט בית שמאי אויך אז מען מעג. ווען אסר'ט בית שמאי, דאס איזנאר אויפן גאס וואס יעדער איינער זעט, דארף מען אנהייבן צו רעדן. ער קומט דא פאררעכטן זיין דאך. אבער ביי מיך אין גארטן א פריוואטע פלאץ האלט בית שמאי אויך אז ס'איז מותר. און אויף דעם פרעגט די גמרא איני, איז דאס טאקע אזוי? והאמר רב יהודה אמר רב כל מקום שאסרו חכמים מפני מראית העין אפילו בחדרי חדרים אסור. דו ווילסט מיר דא קומען זאגן בית שמאי אסר'ט אויפן גאס אבער רשות היחיד מעג איך יא. און אויף דעם פרעגט די גמרא דאס קען נישט זיין. רב יהודה אמר רב זאגט אונז א כלל, יעדעס מאל ווען איך האב א איסור אז די איסור איז ברשות הרבים, איז די איסור אויכעט ביי מיך אינדערהיים. איי די סיבה פאסט נישט אינגאנצן? מאכט נישט אויס. די זעלבע איסור וואס איך האב ברשות הרבים, איז אויך ביי מיך אינדערהיים. און פארדעם, בשלמא בית הלל וואס זיי זאגן אויפן גאס איז מותר, ביי מיך אינדערהיים איז מותר, נישט קיין שום פראבלעם. נאר בית שמאי וואס וויל זאגן אויפן גאס איז אסור און ביי מיך אינדערהיים איז מותר, לכאורה ווי שטימט דאס מיט רב יהודה אמר רב? יעצט רב יהודה אמר רב איז טאקע געווען א אמורא, אבער געווען דער ראש בני הגולה, דאס הייסט, מען האט זיך גערעכנט מיט זיינע ווערטער. און פאר דעם פרעגט די גמרא דו רב חנן בר אמי וועסט מיר זאגן דאס איז די מחלוקת בית שמאי בית הלל, ווי קלאפט דאס מיט רב? און אויף דעם ענטפערט די גמרא תנאי היא, זאלסט וויסן, די גאנצע שאלה צו יעדע זאך וואס איז אסור אויפן גאס איז אויך אסור ביי מיר אינדערהיים, איז דאס טאקע אזוי צו נישט, איז באמת א מחלוקת תנאים. דתניא אונז האבן געלערנט, די ברייתא זאגט אונז, שוטחן בחמה אבל לא כנגד העם. א מענטש האט קליידער, וואס די קליידער זענען נאס געווארן, ער וויל עס גיין אויסטריקענען. זאגט מיר תנא קמא, שוטחן בחמה, געזונטהייט, קענסט עס אויסשפרייטן אין די זון, קענסט מאכן זיכער עס זאל זיך אויסטריקענען, אבל לא כנגד העם. וואס דו דארפסט אבער זיכער מאכן איז, אז די ציבור זעט עס נישט, ס'זאל נישט זיין א רשות הרבים. מענטשן וועלן זען, אה, דו וואשסט דא קליידער אויף יום טוב, וואס? דו טריקנסט, דו וואשסט, וואס טוט זיך דא? איז פאר דעם אויפן גאס טו עס נישט, אבער ביי דיך אינדערהיים, געזונטערהייט. זעה איך דא דעם געדאנק, ס'איז דא א זאך וואס איז אסור ברשות הרבים אבער מותר ברשות היחיד. און אויב אזוי דאס support טאקע רב חנן בר אמי אז ס'איז דא א זאך וואס אויפן גאס איז אסור אינדערהיים איז מותר. איי רב יהודה אמר רב וואס ער האט דאך געזאגט פארקערט. זאגט די גמרא יא ס'איז דא נאך א שיטה, ורב אלעזר ורבי שמעון אוסרין, זיי ביידע האלטן אז ס'איז אסור. אזוי ווי אויפן גאס מעג איך נישט גיין טריקענען קליידער מעג איך אויך נישט טריקענען ביי מיך אינדערהיים די קליידער. און פארדעם זאגן זיי טאקע, האסטו א נאסע קלייד, too bad, קענסט גארנישט טוען דערמיט. און פאר דעם זאגט די גמרא, דרב יהודה אמר רב, ער שטימט זייער גוט טאקע מיט רבי אלעזר ורבי שמעון, וואס זיי ביידע זאגן, די זאך וואס אסור אויפן גאס איז אסור ביי מיך אינדערהיים אויכעט. דאס וואס רב חנן בר אמי זאגט, יא דו מעגסט טון א זאך אויפן גאס איז אסור אבער ביי מיך אינדערהיים איז okay, דאס איז תנא קמא, און פאר דעם זאגט די גמרא תנאי היא, פרעג מיר נישט קיין קשיות פון דעם. איכא דאמרי איז דא אנדערע וואס לערנען אנדערש בכלל די גאנצע מחלוקת בית שמאי בית הלל. אמר רב חנן בר אמי מחלוקת ברשות היחיד. זאגט ער אזוי, די מחלוקת דא איז ברשות היחיד. בית שמאי זאגן ברשות היחיד זאלסטו וויסן איז אסור. בית הלל זאגן ברשות היחיד איז מותר. נעמען די לייטער פון איין שובך צום צווייטן, איך וויל אנהייבן אראפצונעמען פייגלעך, זאגט מען בית שמאי אינדערהיים איז אסור. בית הלל זאגן ניין ס'איז מותר. און איך וועל מסביר זיין, דבית שמאי אית להו דרב יהודה אמר רב, ווייל בית שמאי געהאלטן, זאלסטו וויסן איז דא א פראבלעם, וואס איז אסור אויפן גאס איז אסור אינדערהיים, און וועגן דעם איז אינדערהיים טאקע אויך אסור. ובית הלל לית להו דרב יהודה אמר רב, און די זיי האלטן נישט, און וועגן דעם זאגן זיי, טאקע אויפן גאס איז אסור, אבער אינדערהיים איז מותר. אבל ברשות הרבים דבהכל אסור, אבער דא זאגט ער, ברשות הרבים דא האלט יעדער איינער אז ס'איז אסור. דאס הייסט אזוי, וואס מ'האט פריער געלערנט אז ברשות הרבים איז די מחלוקת און אינדערהיים האלט יעדער איינער איינס, אויף דעם זאגט די גמרא יעצט פארקערט, ברשות הרבים האלט יעדער איינער ס'איז אסור, די מחלוקת איז אינדערהיים. פריער האט מען געזאגט די מחלוקת איז אויפן גאס, אינדערהיים איז יעדער מודה, יעצט זאגן מיר פארקערט, אויפן גאס האלט יעדער איינער ס'איז אסור, ווי איז עס מותר אדער ווי איז עס אסור, ווי איז די מחלוקת, דאס איז ברשות היחיד. און אויף דעם וויל די גמרא זאגן, איין מינוט. איין מינוט. לאמיר אונז פארשטיין די איכא דאמרי. דו ביסט מיר מסביר אזוי, אויפן גאס האלט יעדער איינער ס'איז אסור, איך מעג נישט שלעפן א לייטער אויפן גאס, און אפילו בית הלל אסר'ט דאס. ווי טרעפט זיך דער מחלוקת? אינדערהיים. בית שמאי זאגן אז ס'איז אסור אויפן גאס איז אסור ביי דיך אינדערהיים אויך. און בית הלל זאגן ניין, אויפן גאס איז טאקע אסור, אבער אינדערהיים איז מותר. דאס הייסט אבער, לימא רב דאמר כבית שמאי, קומט דאך אבער אויס, רב יהודה אמר רב וואס ער האט אונז געזאגט א כלל, יעדע זאך וואס איז אסור אויפן גאס איז אסור אינדערהיים, ווי וועמען גייט דאס? דאס קען דאך נאר גיין לפי בית שמאי, ווייל לפי בית הלל האב איך דא א זאך וואס איז אסור אויפן גאס און מותר אינדערהיים, אבער רב יהודה אמר רב זאגט פארקערט, איז ווי וועמען שטימט דא צווישן די בית שמאי און בית הלל ווי וועמען שטימט רב יהודה אמר רב? נאר ווי בית שמאי, וואס איך זעה לפי בית שמאי עס איז אסור אויפן גאס און עס איז אסור אינדערהיים, ווייל יעדע זאך וואס איז אסור אויפן גאס איז אויך אסור אינדערהיים. און אויב אזוי וויל די גמרא זאגן, קען דאס דען זיין אז רב יהודה אמר רב זאל זאגן זיין מימרא, יעדע זאך וואס איז אסור אויפן גאס איז אסור אינדערהיים און דאס גייט נאר לפי בית שמאי? זאגט די גמרא דאס קען דאך נישט זיין. אלא מאי האט ער אנדערש געלערנט די מחלוקת. וואס איז די מחלוקת דא? מוז זיין ער האט פארשטאנען די מחלוקת איז, ווען בית הלל זאגן ס'איז מותר, זאגן זיי ס'איז מותר אויפן גאס און ס'איז מותר אינדערהיים. און ווען בית שמאי זאגן ס'איז אסור, זאגן זיי ס'איז אסור אויפן גאס און ס'איז אסור אינדערהיים. און אויף דעם קומט רב יהודה אמר רב זאגט, okay, איך וועל אבער צולייגן א כלל, וואס מיין כלל שטימט לפי יעדעם איינעם, זאלסטו וויסן, יעדע זאך וואס איז אסור אויפן גאס איז אסור אינדערהיים. גראדע דא בית הלל איז מתיר סיי אויפן גאס און סיי אינדערהיים, בית שמאי אסר'ט סיי אויפן גאס סיי אויפן היים. צו זאגן אבער יעצט אז רב יהודה אמר רב גייט נאר לפי בית שמאי, מוז איך שוין מער נישט זאגן. און וועגן דעם זאגט די גמרא די איינציגסטע וועג וואס איך זאל קענען מסביר זיין רב יהודה אמר רב, איז נאר אויב איך דריי אויס און איך זאג, בית הלל וואס איז מתיר, איז מתיר סיי אויפן גאס און סיי אינדערהיים. בית שמאי וואס אסר'ט, סיי אויפן גאס און סיי אינדערהיים. דאס הייסט לכתחילה האבן מיר אנגעהויבן אז רב חנן זאגט אונז זאלסטו וויסן אזוי. בית הלל אסר'ט, בית שמאי אסר'ט אויפן גאס, די מחלוקת איז נאר אינדערהיים. אבער לפי דעם קומט אויס אז רב יהודה אמר רב שטימט נאר לפי בית שמאי. און כדי צו זאגן אז רב יהודה אמר רב איז נישט נאר לפי בית שמאי, וואס קען דאך נישט זיין אז ער זאל פסק'נען נאר ווי בית שמאי, מוז איך אים טוישן און זאגן ניין, אז ער האלט די שיטת בית הלל איז מותר אויפן גאס און מותר אינדערהיים. און אויב אזוי וויל די גמרא פארשטיין וואס טוט זיך דא. און אויף דעם זאגט די גמרא יא ס'איז טאקע אזוי, ווייל תנאי היא דתניא שוטחין בחמה אבל לא כנגד העם. און אויף דעם זאגט רב חנן, זאלסטו וויסן, איך האלט מיך ביי מיינס. איך האלט טאקע די מחלוקת איז דווקא אויף רשות היחיד. רשות הרבים איז יעדער איינער מסכים אז ס'איז אסור. איי ווי זעה איך אזא סארט זאך? זאגט ער ווייל ווייל איך האלט שוטחין בחמה אבל לא כנגד העם, ווייל ס'איז דא אזא מושג, אויף איין פלאץ איז עס אסור אויף איין פלאץ איז עס מותר. דאס איז מיין מהלך. יעצט פרעגסט מיר רב יהודה אמר רב, פון אים פרעגט מען נישט ווייל ער האלט א צווייטע שיטה אינגאנצן, ער האלט ווי רב אלעזר ורב שמעון אוסרים, און פאר דעם איז נישט דא אזא מושג אז אויפן גאס זאל זיין מותר, זאל זיין אסור און דערהיים זאל זיין מותר. און וועגן דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, איך רב חנן בר רב, איך רב חנן בר אמי, מיט רב יהודה אמר רב מיר שטימען נישט צוזאמען, מיר האבן נישט דעם זעלבן מלומד. אויב גייסטו לפי מיך, איז די מחלוקת נאר ברשות היחיד, ברשות הרבים האלט יעדער ס'איז אסור. ווייל איך גיי לפי דעם אנדערן וואס האט געהאלטן שוטחין בחמה אבל לא כנגד העם. ס'איז דא אזא מושג, ברשות הרבים איז אסור, ברשות היחיד איז מותר. דאס איז טאקע שיטת בית הלל דא. און בית שמאי קריגן זיך אויף דעם, זאגן ניין עס איז אייביג אסור. דאס איז מיין מהלך, דאס איז מיין וועג פון לערנען. מה שאין כן רב יהודה אמר רב האט געלערנט, ניין, אזוי ווי רב אלעזר מיט רב שמעון, אז ס'נישטא אזא מושג, ס'איז אדער מותר אדער אסור. און אויב אזוי מוז איך זאגן אז זיי האבן געטוישט און זיי האבן געהאלטן, די מחלוקת צווישן בית שמאי און בית הלל איז נישט נאר ברשות היחיד, נאר אויך ברשות הרבים. קומט אויס יעצט אז אונז האבן דא דריי מהלכים וויאזוי מ'קען אויסטייטשן די מחלוקת צווישן בית שמאי און בית הלל. אדער האבן מיר די מחלוקת ווי מ'האט גלייך געלערנט אין אנהייב, אמר רב חנן בר אמי אז די מחלוקת איז ברשות הרבים, איז עס מותר אדער אסור, אבער ברשות היחיד האלט יעדער איינער ס'איז מותר, דאס איז געווען די ערשטע מהלך וואס מ'קען עס לערנען. שפעטער האבן מיר געהאט די צווייטע מהלך ווי רב חנן בר אמי זאגט עס, די מחלוקת איז סיי ברשות הרבים סיי ברשות היחיד, בית שמאי אסר'ט, בית הלל איז מתיר. שפעטער קען איך לערנען ווי רב יהודה אמר רב וואס ער האט געהאלטן ניין, ברשות הרבים האלט יעדער איינער ס'איז אסור. ווי די מחלוקת, נאר ברשות היחיד.